Un dernier avertissement que je vous donne, Monsieur le Président. Premièrement, vous n'êtes pas un président élu. Vous êtes un président provisoire. Namosategna ireo nandefa drone tamin'ny colonel Ranjenirina igny. Sady misy zavatra koa nambelan'izao. Like, commenter sady partager fa tsara hitan'olo maro agnatin'ny vidéo ty. Ok, hiaraka tanjegna antsika jiaby. Magnano mbala tsara antsika jiaby. Madagasikara. Fandrina mo ka jiaby mifaritra. Misy mo resaka drone igny. Zahay zany misy mako mandeha koragnagny Monsieur le Président ny fanavozana Colonel Mikael nangataka hoe alefa aminay ny momba ny drone. Io tsy mila alefa aminao Monsieur le Président fa drone ny sampatsikilo io. Misy fangatana nataonay. Efa nomenay un mois nareo amin'ny fangatanay. Raha vao tsy mivaly io fangatanay anatin'ny un mois mbola alefanay drone any Avoloa, Ambotsorotra sy ny tranonao ao Ivandra. Dia anjaranareo mamaly amin'izay. Aza mangataka fotsiny hoe Fleury any Frantsa mangataka hoe andefaso MP izy ny drone sampatsikilo. Ary omeko dernier avertissement mon colonel. C'est un dernier avertissement que je vous donne, Monsieur le Président. Premièrement, vous n'êtes pas un président élu. Vous êtes un président provisoire. Acceptez une manifestation. Ari sode non mandinika hoe russe no iaro. Non. Zay fa nazo drone ukrainien. Ary fantatry président hoe iza zao iza ny formation niaina. Raha vao russe zany avelanay fotsiny ianao zay russe ao Madagasikara fa misy limite kosa. Misy zone tsy azo kitiny russe. Raha vao russe mikitika io zavatra mikitika io Madagasikara io dia fa tonga zay. Ary drone anay Monsieur le Président toute région zay manana. Fa centrenay Antananarivo izy. Zay fa niainan'izay. Ary raha vao tsy voavaly anatin'ny un mois ireo fangatanareo mialatsiny Monsieur le Président fa ampiakarinay amin'ny grade ambonimbony kokoa ny fisain'ny drone. Zay aloha tsy miditra hoe fofony ainy fa mety hisy dégâts ataonay. Mbola avertissement fotsiny iny. Fa raha tsy mivaly ireo fitakiany GNZ, mivaly ireo fitakiany Malagasy, mivaly ireo fitakiany Sampatsikilo, nalefa vous allez voir. Ary drone de reconnaissance zany afaka tonga de détruisenay. Zay zany. Avy aty amin'ny Sampatsikilo drone io. Bonsoir. Ty boka raha matsikaiky za be hoe filohan'ny fanarenana anareo magnambara fa Tananarivo milamina. Ny préciseny tsara Tananarivo ao milamina. Fa tsy eraka ny Madagasikara. Mazava doko zegny. Donc zegny Tananarivo zegny Madagasikara. Araka le raha misoratra io ndesiko mivolagna eto zegny 3-4 heures de temps doko nangalako ity raha ty namoaka tafika izy. Hainy baka za avy ataky. Za raha miataky mare. Namoaka tafika izy efa-jato tafika izy navoaka magneragna Tananarivo. Kero efa-jato tafika magneragna Tananarivo ma. Mbala rapatrienareo magneragna ny faritry marô io sa. Vu que Tananarivo za raiky fa Madagasikara zay spécial ny Tananarivo zegny tafika efa-jato. Zay tia e. Zay baka tia eva oka manaintegna. Satria tsy tsaiky tsy olobe kidnappendreo dirandreo agnatin'ny tragno feky rô mangalanao. Rô fa tsy membigna anao antany agny rô mandeha midika an-tragnonao mikagoly mandeha mangalanao. Zany any rango marandray ny kontisakan'olo very tsy tsaiky tsy olobe 18 ny hitako fa niboaka amin'ny réseau rangony any marandray 18 olo very. Izy tia nareo lagny mitondra Madagasikara ty samby mitondra valagna retigny fo. Valagna retigny Rajoely migadragadrany arivo. Valagna retigny Mikael ty koa kidnapping ndraiky faty olo. Anareo ty zegny le havio. Fa niry soa zay mala Tananarivo taty ministre de la justice
ndre tsingotra mandady amy taratasy hitany na tsingotra mandady amy taratasy hitany izy zo na avy amy sezo jamba gila salakady maharegniny karaha naro vavany faniry soa zay mala tsy nahazo sezy teo fongora fa ty olo magnarakandra tsara regny nisy n'olo non gadra atao aminazy io kidnapping isan-kandraikiaka rô fa tsy mizaly misy vola tsisy vola fa plaisir de tuer zegny plaisir ny hamono olo fo milamigny Taninarivo anao zanakan'olo sy 20 taogna nangalarin'olo nazy jiaby voatapaka very tsy hita faty hanao mahaleo tsara be président fanarena ambara fa Taninarivo milamigny tsy zanakanao marigny izy naty loso igny koa zanakanao anao tsy tafagnaboaka Taninarivo milamigny zegny tsy zanakanao zegny leonao tsara mamoaka fa milamigny Taninarivo narô lahaby nay maminy sezy fa karmasa existe ke zay vahoaka mila mahay hoe efa jato miaramila regny ma spécialement Taninarivo fosa mbola hagnaboagna isaka faritra satria jusqu'à tsendriky nisy alitra tsaiky 19 ans Taninarivo to natiny vonendrô za fa nagnano signal d'arrêt hoe navy aminarô Diogo mpangalatr'olo kia kandran'zigny drako igny nagnano témoignage fa za nangalarindrô en plus amizio police koa navy lelahy nany ndrô nitondra izy nampitsiko izy io za fa manana ro police gendarme jiaby io dahalo jiaby misy baso ampanaovindrô location miasa amindrô mpangalatra amara fa matra zafo affaire nambarako anarô tsendriky navy teo rô miaramila io mbala mpodiko ndraiky koa miaramila mitondra Madagasikara zao taminarô potiky io Madagasikara io milentiky io narô tsisy tsy nagnadrabadraba za akory narô zio akory taux de mortalité effectif de kidnapping atsika donc tana record mondial tagnatin'ny 2 mois tatatsika record zazavarira nampidirindrô amizay sarambambe bahoaka zay tsy tiako tava tsy tiako tare satria trafic d'organe baka raha ataondrô io angala io raha fa n'existe andafy taty baka depuis la nuit des temps tsy haikinao fa tsy sakinao lefa baly mody bakao manehiko mitomagny zavanao taezanao fa lohaka refa tsyo io fo izy io zo navy amitsika satria c'est un réseau très forte be réseau io baka lefa fivandrivandragna tsy fahazoagnondraha Madagasikara misokatra ho an'ny firenena rehetra on ouvre notre porte à tous les pays du monde nidriky aminarô ny pays du monde io le tsy fanagnana azo ndamosigny tsy fahaizagna miaramiasa amizao tokerako miasa io résultat misokatra ho an'ny firenena rehetrarehetra Madagasikara nisokatra tsara narô zao fatifatinarô misokatra tsara narô zao sokafa tsara fa mbola tsizy mbola eza ny azo anarô mbo avy ry atantany raha akbaro amizay mampipokopoko anarô raikiaraiky ndawa za ndraiky eto volagna fo kalorinaka tsy lany za tsy namanarô maty agny izy miasa fa izy magnondragna baka za ko tsy vola tsy magnano izy magnano ny vitany fa izy magnondragna amizay izy magnondragna mivolagna la vérité baka tsisy raha milamigny amitsika eto alô samby mitandrigny fa tsy milamigny Taninarivo ke Taninarivo ma Madagasikara fatry jiaby mijaly vanjaly jiaby olo jiaby lany nialatra kidnapping mpagnolagna jiaby tsy hitany président io tsy hitany protocole tsy hitany rara jiaby mandalo Taninarivo milamigny za baka tsy d'accord amizay ko nga conseiller za taminao président aleva za zanao fa matra ke zegny ny magaga fa fagnontaniagnanay ilanay valiny hoe irô miaramila rô tafika efa jato naboaka Taninarivo ma handifasagna amy faritry sa hiaro Taninarivo za raiky satria Taninarivo no Madagasikara io ny tianay io fotany tianay angatany fagnazavagna alefa magneragna faritry marô io sa Taninarivo ny rery ihany no Madagasikara mila fagnazavagna zay ndre batofoloa